Nyuma yo gusezerera umugwi wa Horsid Sport wo mu gihugu ca Somalia, umugwi wa Rukinzo washitse mu gihugu ca Tunisia aho bagiye gutana mu mitwe n'umugwi wa CS Sfaxien mu nkino za CAF Confederation Cup zihuza imigwi yitwaye neza mu bihugu vyayo. Urukino rwabo rwa mbere bakazorukina kuri uyu wa 15, rwa kabiri bakazorukina kuwa 21 Nyakanga. Mu higanwa rya Primus League mu mpera zino ndwi inkino zizobandanya ku ndwi yaryo igira kane, aho hari inkino zitari nke zikomeye harimo nk'uruzohuza umugwi wa Frambody Centre n'umugwi wa Aigle Noir, uruzohuza umugwi wa Burundi Sport Dynamique n'umugwi wa Bumamuru, uruzohuza umugwi wa Musongati na Olympique Star, n'uruzohuza umugwi wa Academy Deira utaratsindwa n'urukino na rumwe uzokina n'umugwi wa Vitaro. Gushika ku ndwi ya kane ibitsindo bigera kuri 69 nivyo bimaze kwinjizwa. Umugwi wa Musongati niwo umaze kwinjiza ibitsindo vyinshi, umaze kwinjiza 12 binjizwa igitsindo kimwe, nayo umugwi wa RRB Amasipiri niwo bamaze kwinjizwa ibitsindo vyinshi kuko bamaze kwinjizwa bigera kuri 12 binjiza ibitsindo 2 gusa. Umukinyi Tambwe Gruwar akinira umugwi wa Musongati niwe afise ibitsindo vyinshi kuko afise ibitsindo 6, agakurikirwa n'umukinyi Mos Nduwimana akinira umugwi wa Frambody Centre afise ibitsindo 3, akanganya n'umukinyi Brinel Habonimana akinira umugwi wa Musongati nyene nawe afise ibitsindo 3. Muri basketball, nyuma yo gutsinda inkino zabo zitatu za mbere muri zitanu zari zitezwe gukinwa mu nkino za playoff, imigwi y'Urunani na Dinamo izotangura gukina inkino zabo za nyuma kuri uyu w'Imana. Tigers na Remesha nabo bazokina inkino zabo bagwanira ikibanza ca gatatu. Mu makungu, umukinyi Cristiano Ronaldo arabandanya kwandikisha amateka inyuma yaho aheruka kuba umukinyi wa mbere amaze gutsinda ibitsindo vyinshi, aho yakwiza ibitsindo 900. Ubu naho yarayakwije umuriyaridi w'abakunzi biwe bamukurikirana ku mbuga ziwe zitandukanye. Urubuga rwiwe akurikiranwako n'abantu benshi cyane ni urubuga rwa Instagram, aho akurikirwa n'abantu barenga imiliyoni 639.